Bienvenidos. El día de hoy aprenderemos cómo instalar tu lavadora semi-industrial de la marca LG. Asegúrate de poder seguir correctamente todos los pasos. Paso 1. Retirar el embalaje. Quite cartón, plásticos y tecnopor de base. Verifique que no queden materiales de protección adheridos al equipo. Paso 2. Retirar los pernos de transporte. Localice y retire los 4 pernos de transporte ubicados en la parte trasera. Estos pernos se usan para el traslado. Si no se retiran, la lavadora puede zapatear o vibrar excesivamente al centrifugar. Pernos retirados, 1, 2, 3, 4. Los perros están acá. 1, 2, 3, 4. Voy a colocar el plastiquito blanco. Ya, grabando. ¿Qué son esos? Son los protectores para los huecos que quedan, ¿no? Se coloca uno acá, se empalma, se coloca el segundo acá, se empalma, y así los 4. Paso 3. Conectar mangueras de agua. Conecte las mangueras de entrada a los puntos de agua de la lavadora, fría y si aplica caliente. Recomendación. Utilice ambas mangueras para mejorar el tiempo de llenado. Si solo hay un caño, conecte la manguera de agua fría. Si la presión de agua es baja, considere instalar una bomba presurizadora para cada equipo. Ya. Desajustamos esta parte, este plastiquito celeste, y colocamos en el caño. Procuremos que encaje completamente esta parte, si no faltaría desajustar un poquito para que pueda entrar. Ajustamos los 4 tornillitos y paso final, ajustamos esta parte, enroscamos lo más que podamos y queda sellado. Ahora vamos a colocar la manguera. Colocación de manguera. Listo. Colocación de manguera del punto de agua a la lavadora. Manguera de agua fría, color azul. Se ajusta. Colocación de manguera de agua caliente, color naranja. El punto de agua a la lavadora. Ambas mangueras tienen que estar conectadas para facilitar el llenado. El tambor y ahí se encuentra el sujetador de manguera. Instalación de manguera de desagüe. Se procede a retirar la manguera de desagüe.
A 30 centímetros se coloca este accesorio para facilitar el doblez. Listo, queda. Y se coloca el punto de desagüe. Procedemos a grabar la conexión eléctrica. Desenganchamos el enchufe. Procedemos a conectarlo. Listo. Mueve. Vemos que el equipo se encuentra desnivelado. Con este accesorio vamos a nivelar los pernos de la base de la lavadora. Ajustamos estos pernos para poder nivelar el equipo. Nivelar los pernos de la base de la lavadora para que se encuentre estable en todo el proceso de lavado. Muy bien. ¿Listo? Quedó.